Peut-être bien qu'un jour on y aura du bon. Pour le gars qui croit plus à grand chose, qui a ben sommeil, qui est ben morose, et qui bourlingue à l'abandon. Pour le gars qui marche en ronflant debout, et qui veut plus en foutre une date, et qui risquerait peut-être un sale coup si t'es plus vaillant sur ses pattes. S'il ne saurait pas qu'en fin de compte, puis y a de misère et de scélérat, puis y a de l'horreur, puis y a de la honte, puis y a de pain pour les magistrats. Oh peut-être ben que oui, oh peut-être ben que non, y aura du mieux, du neuf, du bon. Pour celui qui va à la gueule penchée, à l'heure où les autres sont couchés. Car soit pour filer la comète, malgré que mes pieds soient en viande crue, soit ce doit être un soir de fête, c'est plein de rigolos dans les rues. Aux joies, aux candeurs, non, ce qui gueule, y en a déjà qu'on leur muffait. Ils tiennent un copain qui dégueule, alors que moi, j'ai rien briefé. C'est des michés, c'est des macros, c'est des rastas, c'est des rapins, des calicots et des rupins, des bandes de rouchis et de poivreaux, des candidats au Copahu, des jeunes gens qui fait dans le commerce, et qui se sont dit faut qu'on s'exerce à la grande noce, au grand chahut. Cela ils gagnent 5 sacs par mois et veulent la faire au mec braisé. Or pour s'offrir une fille de joie, soit n'a fallu se cotiser. Chacun de thunes, vive la jeunesse et vive la quête pour une goton. Mais la pauvre omnac de téton et quoi qu'elle fasse qu'une paire de fesses. Un seul couchera, hein? Quel succès! Les autres, ils se taperont sans personne. Est-ce qu'on est fier d'être français quand on regarde la colonne? Ouais, les pauvres gars, les malheureux, les crèves d'amour, les faméliques, ils passent les viveurs fastueux de la Troisième République. Baissent leur guêtre et leur faux chambard, et leur punaise à 3 francs de l'heure. C'est de la misère et du cauchemar, c'est de la cruauté qui m'effleure. Quand il n'y en a plus, il y en a encore. Ils piaillent, ils rouspètent, ils se querellent. C'est du suffrage universel qui passe et qui est content de son sort. Ah, les veaux tout de même, les vagins, les salopions, les pauvres loufoques. C'est pas eux ce qui feront venir l'époque où que les hommes y seront tous frangins. Ou que les nations se passeront des langues comme des charlottes en amitié. Eux, ils retournent à leur outang de la cocotte au cocotier. Ça serait bad d'en faire un cocu et soulever une de ses bergères. Mais depuis longtemps j'ai mal vécu, je suis pas sûr d'être une bonne affaire. Dame, j'ai fait le Jacques, moi, et par trop. Le poireau d'amour pour cause de lèche. La crème de ma race doit être sèche, comme la moelle morte du sureau.
il va le fringuer, faucher, sans trêve. J'oserais seulement pas y causer. Donc un béguin, c'est comme des nefs. Quant au lapin, c'est tout posé. Enfin, n'empêche que v'là la pluie, qu'il faut encore torturer de la brume. Même que c'est comme ça qu'on s'enrhume et qu'on s'obtient des pneumonies. Et n'empêche qu'en se tenue de plaisir, outre-taille de la belle gonzesse, au fin fond de ma putain de jeunesse, il se lève comme un troupeau de désir. Et quel désir des éperdus, de ceux qui font qu'on deviendrait pègre, des douloureux, des bains tendus, vraie bande de loups et de gorées maigres. Pourtant la lance, vraie les noyer. Mais je t'en fous, ma viande hurle toute seule. Mon cœur, il va me sauter de la gueule. Mes limandins vont aboyer. Flacons sont lourds ce soir. Oh, un bain de pied, une paire de pantoufles. J'ai trop marné dans la mistouffe, dans la bouillasse et le désespoir. Oh, une pupette planquée à la dure, et ne serait-ce que nuit, frimer marlou, et me les rouler dans la guipure, où ce qu'on verrait guincher mes poux. Deux ronds de tendresse, un sou de sourire, et deux tétons en oreiller, pour s'y blottir, y roupiller, et les mamourées sans rien dire. Ouais, deux tétons frais et joyeux, marmots lourds à gueulettes fleuries, lingots d'amour et de chair chérie, oh, et miséricordieux. De la santé, une bonne haleine, de la peau jeune, les bras de fraîcheur, et surtout s'accoucher ma peine et ma fatigue de marcheur. Qu'un soir vraiment je peux plus me contenir, j'éclate, il y a trop de joie, trop de morue, il y a trop de rigolos dans les rues, je m'en vais chialer, je m'en vais me périr. Assez, ou je vais me sortir les tripes et buter dans le blaire les passants, les premiers venus, les innocents, dans ce troupeau de carne qu'est les bons types, ceux-là dont la joie ne fait pas grâce. Je m'en vais alors y mettre un bouchon. Noël, Noël, premier qui passe, il bouffera de la tête de cochon. À moins que ne soit moi qui n'écope, y aurait des chances pour que je demande à un de se m'envoyer râper les dalles du ramor au café Procope. Car eux n'ont pas dîné de mépris, ni déjeuné d'un paradoxe. Tous ces meufs-là, c'est bien nourri, ça fait du sport, ça fait de la boxe. Puis quand même je serais plus costaud. Faut bien voir la réalité. Quand on est seul à se révolter, les autres bougent pas plus que des poteaux. Alors quoi, se foutre à la scène? Mais je suis sur terre, faut bien que j'y reste. Alors marchons, rentrons dans le geste. Pour cette fois, ça vaut pas la peine.